Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Tsopano ndi dziko latsopano, pakuti mmwamba moyamba ndi dziko loyamba zinachoka, ndipo kulibenso nyanja. Amen. Amen. Ameneyu ndi Yohane tizimvana pa. Iyeyi anaona kumwamba mmene kulili. Ataona masomphenya amene kumwamba kumaonekera. Zinampanga Yohane kupirira mayesero amene amakumana nawo, chifukwa anali ndi chithunzithunzi chokwanira bwino cha mmene kumwamba kumaonekera. Amen pingu. Amen. Uyu Yohane mbiri imatiuza za mbali ya mayesero zopechera zimene anakumana nazo zomuletsa kuti asakafike kumwamba, koma chifukwa chakuti iyeyi adali ndi chithunzithunzi za kumene akupita. Amen. Amen. Analolera ena kandi zoona amanena kuti boma la Roma linamgwirapo ndi kumponya mchindirangu cha mafuta. Ena amanena kuti ayi anangokolola maso. Ena amanena kuti ayi anamutenga nkukamusiya paka chisumbu. Chisumbu ndi maloka ochepa amene amakhala atazunguliridwa ndi madzi koma ku mitunda italiitali. Ena amafotokoza kuti ayi anamangidwa ndi kutsekeredwa kotero kuti anali pa mavuto. Chilichonsecho chimene anthu amanena cha Yohane, mukapeza kuti Yohane anapirira mayesero a mtundu onsewo. Chifukwa chake ncha ameneyu anaona kumwamba. Tiwerenge verse number 21 moibwereza. Verse number 1. Ndipo ndinaona mmwamba mwatsopano ndi dziko latsopano. Kufikira pamene munthu angayambe kukhala ndi chithunzithunzi chakumene akupita, ndi pamene munthu amalolera kuti kaya pali mayesero a mtundu wanji, ine ndipirira mayeserowo chifukwa ndili ndi chithunzi chakumene ndikupita. Amen. Amen. Ngati mudzapeze kuti munthu akugwa mphwayi, ndi chifukwa chakuti munthuyo alibe chithunzithunzi chokwanira chakumene akupita. Koma ukakhala ndi chithunzi cha dziko limene ukupitako umalimbika. Yohane akuti ndinaona mmwamba mwatsopano. Amen. Amen. Kodi zikumveka mpingo wa Mulungu? Amen. Tsono tamverani, angakhale zinthu zitakoma bwanji, koma chiyembekezo cha munthu opembedza ndi kukakhala mmwamba mwatsopano, chifukwa mwamba umene mukuonawu siwokhalitsa udzachoka. Nyenyezi zimene mukuzionazi sizokhalitsa, tsiku lina zidzasuntha. Mtambo umene mumauonawu siwokhalitsa, tsiku lina udzachoka. Tamverani, ngati mumaona mwezi suli kumeneko permanent, tsiku lina udzachoka, chifukwa kumwamba ndi dziko lapansi Bible likulonjeza kuti zidzachoka. Kotero kuti mwamba watsopano umene ukubwera ndiwokhala iwo amene adachita chisankho chotumikira Mulungu. Mwamba umene ukubwera siwo aliyense, ndiwokhawo amene akuchita ubale ndi Mulungu. Tamverani, anthu ambiri amaganiza kuti zidzakhala mmene zililimu mpaka kalekale. Ayi, kusintha kukubwera posachedwa. Mlengi adzaweruza tsiku lina dziko limeneli. Pamene iye azidzaweruza azasinthisa zinthu, zidzasintha. Mmene mukuzioneramo si mmene zidzakhalire. Mafumu adzathawa
mipando ya chifumu chawo. Mabwana adzatawa nyumba za ubwana wawo. Wolemera adzasilira kukabisala nyumba za wanthu osauka. Wanthu adzachoka mbafa zolemera kukasamba mbafa za mauzu. Dzikoli likazasintha zokoma sizizakoma nswali chifukwa adzagwedeza Mulungu dziko limene. Na Yohane anali kusakasaka dziko limene silizatha. Ndiye masomphenya achivumbuluso chapter number 21 verse number 1 Yohane akuti ndipo ndinaona mwamba koma mwatsopano. Amen. Amen. Kasikumveka simenezi. Amen. Chinthu choyambirira chimene chizakupaseni chithunzi chakumene mukupita ndi chakuti kumwamba kulipo koma kuli kumwamba kwatsopano. Kumwamba kumeneko ndi kumene ngakhale ngelo aliyense sadayambe wakhalapo, chifukwa kumene kukukhala ngelo lero kuzasungunuka kuti kubwere kwatsopano. Ndiye kuti kuli chinthu cha nyuwani chimene chikuyembekezera okhulupirira kuti akachipeze. Ukamapembeza uli ndi chithunzithunzi cha zinthu zatsopano umamva kutsekemera. Tamverani, ngakhale matupi omwewo athuwa tsiku limene mwavala chovala cha nyuwani, ngakhale thupi lokha limanena kuti munthu unenda vala chovala cha nyuwani. Tamverani, angakhala amene amalowa m'mabanja tsiku loyambirira kulowa m'banja limadziwika kuti mzangayo ndi wanyuwani, nayenso wina amati mzangaso ndi wacha anyuwani. Nokha mumakhala mwakumana, pamachitika zosangalatsa koma za nyuwani. Kodi zikumvera Mulungu? Amen. Kodi tikumvana pa? Amen. Chimenechi ndicho chiyembekezo cha anthu onse a dziko lapansi. Koma tamverani, za nyuwani za dziko lapansi zimatha. Chimakhala cha nyuwani lero koma chimakocheza. Amen. Chimakhala chatsopano lero koma chimafika pokocheza. Koma ine masana ano, madzulo ano, usiku uno ndakubwereserani chithunzithunzi chakumene mukupita. Amen. Kwathu nkwanyuwani. Amen. Amen mpini. Amen. Zinthu zonse zimene zili dziko limenelo ndi za nyuwani. Kwatera kuti inu mukalimbika chilimbikire ndi kukalowa mdziko limenelo, mukafikira mdziko koma latsopano. Amayi ndi abambo, chionekero cha dziko lakumwamba ndicho chodabwitsa kwambiri. Verse number 2. Verse number 2. Ndipo ndinaona mzinda woyerawo Yerusalemu watsopano uli kutsika kumwamba kwa Mulungu, wokonzeka ngati mkwatibwi wokometseredwa mwamuna wake. Verse number 3. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka mpingo wa Mulungu? Amen. Akunena kuti chani pa verse number 2? Verse number 2. Ndipo ndinaona mzinda woyerawo Yerusalemu watsopano uli kutsika kumwamba kwa Mulungu, wokonzeka ngati mkwatibwi wokometsera mwamuna wake. Amen. Amen. Yohane pa verse number 2 pali chimene anaona. Amen. Amen. Pazifukwa za zimene Yohane anaona, angakhala akadakumana ndi msungwana sakadamfunsira, chifukwa anaona china choposa kukongola kwa msungwana. Amen. Pazifukwa zimene Yohane anaona, angakhala akadaziona ndalama za mwini zikatayidwa pa nsewu sakadatola, chifukwa chimene adaona chikuposa zimene akadazitola. Tamverani, angakhala Yohane akadakumana ngalimoto yokongola koma yokuba yoyipesa mopheka sakadatenga, chifukwa adali ndi chithunzi chakumene akupita. Ndiye anali pa challenge chakuti sindingataye chimene ndikuchiona chifukwa cha zimene ndikuzipeza lero. Ana Mulungu, musataye zimene Yohane adaona zakwanu kumene mukupita, chifukwa cha ufulu wa tsiku limodzi, chifukwa cha mtendere wa kanthawi. Zinthu za dziko lapansi zimene munganyengeke nazo ndi za kanthawi, ndi zakutha. Amen.
Bible likutipasa chithunzi chakwathu amene mumagomphayi. Verse number 2 ikuti bwanji? Verse number 2. Ndipo ndinaona mzinda woyerawo Yerusalemu watsopano uli kutsika kumwamba kwa Mulungu. Tamverani, Bible likuti ndipo ndinaona Yerusalemu watsopano ali kutsika kuchokera kucha kumwamba. Sakalika ndikuze pali chifukwa chimodzi chokha chimene Satana mdierekezi anandiuza ine muthawi imene ndimayesa naye. Iye adanena kuti sindifuna kuti anthu akafike kumwamba chifukwa ine ndali kuti komweko ndipo ndikudziwa maonekedwe a dziko liti kumeneko. Kotero kuti cholinga changa chimene ndakutengera iwe unditumikire ulepherese anthu kufika kucha kumwamba. Kotero kuti mukamaona machimo onsewa ndi kuwapomponeza anthu asakafike mu maonekedwe awiri taona pamenepa. Amen. Amen pia. Amen. Kuli Yerusalemu watsopano ndiakuti anaona mzinda ukutsika. Tamverani amainda baba. Yesu Kristu akabwera ku dziko lapansi asananene chilichonse anayambira kupereka chithunzi cha kumene munthu akupita ndi cholinga choti amkhulupirira asagwe mphaya alimbike chifukwa kutsogolako kuli zinthu zabwino. Yohane chapter number 14. Yohane chapter number 14. Verse number 2. Verse number 2. Bible inanena kuti nyumba ya Atate wanga alimo malo okhalamo ambiri. Tamverani, wasonkhanitsa wanthu. Iye sakwauza za ku Betelehemu. Iye sadauze za Yerusalemu kumene anabadwira. Ayi, iye sadauze za kukongola kwa manyumba amene adalipo mu nthawi yake. Nyumba imene amagona Herode inali yabwino kwambiri. Nyumba imene amagona Pilato inali yabwino kwambiri. Koma iye sadalonjeze nyumba zomangidwa za dziko lapansi, akuyamba kale kupereka chithunzi chakwawo. Verse number 2. Verse number 2. Nyumba ya Atate wanga alimo malo okhalamo ambiri. Ngati sikudali kotero ndikadakusani inu. Maimva kali imene Yesu akunena pano. Akuyamba ndikulonjeza kuti mukamapembedza sikuti ndinu anthu opanda kopita. Muli ndi nyumba imene mukakhala. Amainda bambo kupembedza tikupembedza lero ku tikuzisungira nyumba imene tidzakhalamo. Zikakhala zomvetsa chisoni amene anamwalira asadapeze nyumba imeneyi. Zikakhala zomvetsa chisoni amene tili ndi moyo Yesu nkubwera kudzatenga mpingo posachedwa tisadachite apply ku nyumba imeneyi. Ndi nyumba imene ndili ndi malo akulu kwambiri. Tamvera, mukakaiponya nyumba imeneyi kuli malo amene Satana adauza ine kuti ndi atali opanda chipinda ilibe lumu, koma ndi chimphanga chimene chimangoyaka moto. Kodi zikumveka nanu? Amen. Ndikumenya ine Lucifer ndikupita. Njanga likuyesesa kuti gawira makobiri, kuti tiyiwale za ululu umene tikakumane nawo tikaiponya nyumba imeneyi. Iye anali kuyesesa kupereka zokoma zina zimene mukulandira inu lero ndi zokoma zimene Satana akupereka kuti muyiwale nyumba imeneyi. Ena akuyesesa kukupasani zinthu zaulere, akufuna dziko lapansi muliyese paradizo wanu kuti muyiwale nyumba imeneyi. Amainda bambo, Yesu atabwera mdziko lapansi anayambira kupereka chithunzi cha kumene akupita. Verse number 2. Verse number 2. Nyumba ya Atate wanga alimo malo okhalamo ambiri. Ngati sikudali kotero ndikadakusani inu. Amen. Amen. Amen mpingo. Amen. Nyumba ya Atate wanga alimo malo ambiri.
ndikadapanda kukuuzani ineyo ndikadalepera kunena chifukwa ndikanadziwa kuti kwathu kulibe cha sotadikira ndikuze ndi Yesu yekha ndiwo msatirachi amene adalonjezedwa za nyumba ina ndi baibulo lokha pakati pa mabaibulo a dziko lapansi mmene vesi limeneli limapezeka mawu amenewa amapezeka. Ndingatsegule pano Korani simulipeza vesi limeneli, ndingatsegule pano kitabu Akidasi simulipeza vesi limeneli, ndingatsegule pano Satanic Bible simulipeza vesi limeneli, chifukwa otsogolera kuitana anthu kwaonesa za kumene akupita, akudziwa kuti kulibe kumene ati akakhale kwawo kwa mtsogoleriyo kulibe nyumba, kwawo kwa faundalayo kulibe nyumba, chifukwa zipembedzo zonse zingonyenga wanthu mdziko lapansi sizingapereke chithunzi chakumene anthu akupita. Ndi baibulo lokha likupereka chithunzi chakumene mukulowera. Anali Yesu yekha amene adapereka chithunzi chakumene mukulowera. Tamverani, iwo amene adasatira Benito Mussolini sadalonjezedwe za nyumba ya kwawo, amene adasatira Haile Selassie sadalonjezedwe za nyumba imeneyi. Tamverani namunu, amene adasatira Buddha sadalonjezedwe za nyumba imeneyi. Pano tabera ndi Yesu amene akulonjeza kuti angakhale lero kuno kumzimba tili mulokeshoni ya Chamwino muno mumzinda pa lokeshoni ya Chantomba, nyumba zimene tikugona zothina zina zouka amayi ndi abambo. Yesu pamene akulalikira uthenga akudziwa mavuto awo mutsatira kuti akaulatu ndi lenti simuna kaule. Amen. Takaulai. Simuna kaule. Takaulai. Na? Takaulai. Mwakaulatu. Simweza baba ukupita kwa kuta mwenjenjenji mwakaulatu nakukala kwa dziko limene lila pansi lingakome bwanji koma mulibe nyumba. Kodi zikumveka simene? Amen. Wina kunena kuti aine ndili ndi plot tayembekeza nsanga siku limene udzakosomole ndikubanika kuitanisa madzi zosatheka, kuitanisa dotolo zosatheka, ndi siku limene musasiwe kuti munalibe nyumba, chifukwa moyo udzatuluka siku lomwelo adzakuchosani kanyumba kameneko kukakuyikani kumanda kanyumba kakang'ono umboni wakuti munalibe nyumba. Kayendereni m'manda a Chantomba mukapeza mabwana a Chantomba mumzimba adasamuka nyumba za kwawo ali kumanda chifukwa analibe nyumba. Ndi Yesu yekha amene akulonjeza nyumba everlasting house ili ndi Yesu. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Nyumba imene anthu tikakhala moyo wonse tikakangolowa nyumba zimenezi sikukapezeka ukalamba. Mukakangolowa nyumba imeneyi sakayenda site kuitanisa masiteresi. Kunyumba zimenezi kulibe malandiloti, kunyumba zimenezi kulibe kuitanisidwa serenti, kunyumba zimenezi kulibe kupanga lipeya zitseko. Sakumva munthu. Amen. Nyumba zimenezi zilibe matoilet kusenga. Amen. Ndi nyumba tuyisiza maseko. Kodi nikumveka namwe? Amen. Nyumba zimenezi amainda bambo zilibe ma safety tank. Kunyumba zimenezi kulibe dzala. Ine ndikufuna ntakalowa nyumba imene. Amen. Amainda bambo ine ndikuyifuna nyumba imene. Si nyumba za maseko. Nyumba zimenezi amainda bambo kulibe opopera, kupopera ati silichwa. Nyumba zimenezi kulibe opopera sikisi. Ni nyumba tantengo wapatani. Kodi zikumveka nami? Amen. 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 Nyumba imeneyi mulibe zofunda.
sakumva munthu chifukwa kusowa chofunda ndikupanikizika ni mphepo. Amen. Kodi mmadziwa kuti chofunda ndi umphawi umakhala kunyakuka ng'anza mphepo. So dziko limeneli kulibe munthu amene akalira ndi chisanu bulangeti kulibe. Kauze na nyama Tanzania kuti kulibe business ya bulangeti kumene. Matuveti kulibe kongozera mtu ni kongolera mtu. Amen. Kodi kumveka siri? Amen. Sumuka mpesa kumeneko yesi mapiro ogulusa mapiro kulibe. Amen. Amen. Oyo chikiso chidwi. Kodi kumveka manda bwana? Amen. Ndikumene inu ndine tiyenera kulakalaka posia machimo kuti ndikalowe dziko limene. Amen. Ndi nyumba akulonjeza ndi Yesu. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. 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 Kodi ndi limodzi mamene? Amen. Verse number 2 ya Yohane. Verse number 2. Nyumba ya Atate wanga alimo malo okhalamo. Sono tadikira ndikuzi. Nyumba imeneyo imaposa hotela ya ikulu kwambiri ya dziko lapansi imene ili ndi malumu 735. Lumu imeneyo, hotela imeneyo ili ku Malaysia. Ndi ya ikulu kwambiri ili ndi malumu 7,500. Kodi zikumveka nani? Amen. Tamvera, nyumba imene akutiyitanirayo ikuposa hotela ina imene imatchedwa kuti Venetian Resort ya ku USA ili ndi malumu 7,792. Ili ndikuwerenga nyumba imene akutiyitanirayo ikuposa mahotela. Hotela imeneyo ndi ikulu kwambiri nayonso amangoitcha kuti MGM Grand ili ku Las Vegas ku USA ili ndi malumu 685. Kodi zikumveka namu? Amen. Koma ndikunena lumu imene akutiyitanira Bible angonena kuti pa verse number 2 nyumba ya Atate wanga muli malonda okhala mwambiri. Basi tangoganiza kuti anthu nonse okhala mchanthomba mutapulumuka simunayambepo ni nyumba imene. Amen. Amen. Anthu onse okhala mboma la Mzimba asogozane mtwalo atenge achi. Kodi zikumveka zinu? Amen. Wina utakayana pindani atenge achi. Zukuzuku atenge achi. Nonse mkafika Bible kuti malo ndiwata ndambiri. Ako nyumba iti. Nyumba imene ineyo ndikupaseni chithunzithunzi chakumene iniyo mukupita. Amen. Amen. Fodazina mukupembeza chifukwa kumene mukupita simutaniko sitidziwako. Kodi zikumveka namu? Amen. Nyumba imeneyi tikakhalako anthu tonse. Amen pingo. Amen. Takhala ndi pamene. Pamene Yesu amalondoledwa ndi ophunzira achi anali ndi chithunzi kuti amene ndikumulondolayo ali ndi malo otakatisunga. Amen. Amen. So ndikuwuzeni Satana njelekezi alibe malo ndi kapetu. Nanga tikuliwana ugangana ndi Satana njelekezi. Amen. Chikwa iye itaime timatumikira timaenda naye koma alibe pota pokala. Yobo ndamena natulukira kuti ndakapatulo alibe pota pokala. Ajafusa muchokera kuti anaka kuti ndikuyenda ndikupita alininyu ndiwapangana na ine ngenda nsiya sinizoweza. Amen. Amen. Alibe kokhala koma Yesu akwapa assurance
yakumenya yeyo akuta ngati ndikapenta ili manifesto isina ya masewera. Amen piko. Amen. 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 Mulilotole ine chifukwa kumene ndikupita ine kulicha kuli malo. Amen piko. Amen. Amene nonse mukataniko koma ine mendikamuloto wa Satani siku linatitengera kunyanja pasi kwa mazi ndi kwanu si kwawo kumulodola siku lina uja ndikusakira kukandikasika patumbira mmanda alibe kwawo ndimanga bwana kundipusisa siku lina kungonditenga kukangondika pamphambano chilili kundisika pamene patambala konkoliko ndipapapa alibe kwawo kodani ndi kwawo Satani alibe kwao. Kwani zikumveka sio? Amen. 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 Alibe kwao. Ama kusia kwampo. Kwani zikumveka sio? Amen. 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 Sono Yesu Kristo akulonje seratu kuti ine ndiye ndikumene ndikakutaniri ndipo kokafikira inuyo kuli nyumba simukafikira panja ine wakala kunitenga Satani kukandisia panja popanda ngakale cha nyumba tiyo kuni basi waya simu naona netenga Yesu anandiko kapa anafika naye papiri kufika papiri ali akuli ona koko akikunya misa Yesu akikunya asika akaambia ona Matthew chapter number 4 akuda ona ni uko ona kutiko alibe kokala. Amen. Amen. Alibe kokala mtaye yule wa mimi kwa hiyo tunataka nani? Amen. Utulena sakupusise alibe kopita nanu alibe kopita nanu kazulela semeni. Amen. Alibe kopita iwa alikopita sana kutenge zulo anakutenga zulo pachipangano chakuti mukukwa kumana nechibwezi munakatela kunyumba nimesa pantengo papapa nojo alikwa chibwezi chonga kale konga njezera alibe nyumba angotenda sungu ana ukongola mnyamata ukongola kukamyibika patengo wa mango zuwa losu yake tukoloko mpaka 5 koloko patengo wacha alibe kwao kwa hizo kunzoka namu. Amen. Yes. Pusisinwalo atia migulu mumbi na mukani kila 50,000 pa ka 10,000 pa ka 3,000 pa chedwani mbele mumuchedu 6 koloko ikango kwana ama bwela muzango goda lumu master go time out kutuluka babudula manja andikwao. Kwa hizo kunzoka simene salamu. Amen. Inandokutengerani kwa Yesu amlali ndikota amlali ndikoka. Amen mpingo. Amen. Kwa hizo kunzoka simene. Amen. Yesaya chapter number 6. Yesaya chapter number 6. Verse tangu yamba nikuwerenga verse number 1. Verse number 1. Chaga chimene ufumu Uzia anafa ndinaona ambaye atakala pa mpando wachifumu wa utali ndio kutilidwa ndizo kwa zangu zachichewa tabweza chaga chimene ufumu Uzia anafa ndinaona ambaye atakala pa mpando wachifumu wa utali sononikira iyeyi alinjinzinda malingani nyine tawalengira revelation. Amen mpingo. Amen. Kwa hizo kuveka amen. Iyeyi alindikwao ndikumwamba ndiye kuli nyumba malingani mbele tawalengira buku la Mateo. Kwa hizo kuveka simeni. Amen. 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 Chapter number 14 Yohani verse 2 watu usakuti kulijani kwao kulimpando sotamvera ndakubweresera ni chintu china chakumene iniyo mukupita ngati munamva kuti aneneri akale analolera kuluza moyo wawo chifukwa cha dziko liti limene lolo anaonako mpando uyu ndi Yesaya
akutijani Yesaya waona chintu china chake. Yesaya chapter number 6 verse number 1. Chaka chimene mfumu Uziya anafa ndinaona Mbuye atakhala pa mpando wachifumu wautali ndiwo kutilidwa ndizo zovala zake zinadzala mkachisi. Yohana kuti nditatukula maso anga kuyang'ana kwathu kumene ndikulowera ndikakhalisa sinapeza kuli empty, ndinapeza kuli mpando, ndipo mpando umenewu sunali mpando wambayi. Yesaya mpando wakunenawo sumene adakhalira poka muzu unaola kale kale kusanjika anataya. Mpando umene Yesaya anauona sumene adakhalira po bakili, anakhalapo bakili unaola anataya. Mpando umene adauona Yesaya sumene adakhalirako bingu omwalira unaola anataya. Mpando umene adauona Yesaya sumene adakhalira Joyce Banda unaola adataya. Mpando umene adauona Yesaya sumene adakhalira Chakwera. Kodi zikumveka namwe? Amen. Waola tikumva mbiri kuti waipa ku State House kusima kudanangola bolo. Kodi zikumveka zoni? Amen. Ena pala kulangula chipongo ati mpando anaukwekwelera. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ndi mipando ya dziko lapansi imene amakhala munthu ndi kuchokapo, imene imaonongeka. Tadikirani ndikuze palibe sapamwamba za dziko lapansi zimene mungaziyerekeze ndi mpando umene uli kumwamba. Kodi zikumveka anamu? Amen. Tilimosi kodi mpingo? Amen. Vuto lake chichewa chimavuta kufa. Amen. Amen. Mendi kunena tuza pando umene mukuyang'ana wa plastiki ndi umene onga ayi kumene kuli mpando akufotokoza. Tawerenga ni bale wangu Yesaya chapter number 6 verse number 1. eya Chaka chimene mfumu Uziya anafa ndinaona Mbuye atakhala pa mpando wachifumu wautali ndiwo kutilidwa ndizo zovala zake zinadzala mkachisi. kodi zikumveka zimenezi? Amen. Yesaya kuti ndipo chaka chimene Uziya anafa ndinayamba kuona masomphenya sikanthuke mpaka pano mudayamba kupemphera kale simudayambe masomphenya kumwamba kwaona. Mkati mwagona mukuona masomphenya twakumenyana, mkati mwagona mukuona masomphenya akazana kugwiriridwa, mukati mwagona mukuona masomphenya tiya kubuduka pa moto, mukati mulibe masomphenya. Koma Yesaya kuti chaka chimene Uziya anamwalira ndinayamba kuona masomphenya mpaka pamene dziko lingayambe kuona vision koma yakumwamba. Tamvera, Yesaya sanaone vision ya kwawo, sankaona vision ya kwa Amerika, sanaone vision ya Russia, sankaona ku Pakistani. Koma Bible kuti Yesaya anali kuona mpando wa chifumu koma kumwamba. Ngakhale pamene ndakhala pano ndani anaona kwa masomphenya kumwambapo, pakuti masomphenya akukuvuta ninu ndikulandira kwa minda ya kwanu mmene agonere ikamati filikoloka akunong'onera kutulu yotu akulota akwalesana kuti usaulule kukubwera mpaka masomphenya amene akwaona ndangongola mpaka nkhonde abula zaidanisanja amanga abamba mapemphera mtundu wanji. Munthu ali pakachisi wosicha opemphera koma tayi zonse akulota mateki. Yesaya akuti chaka chimene Uziya anafa ndinayamba kuona
masompenya ndipo chimene ndinaona ndi mpando wa chifumu wa utali wotukulidwa. Ameni mpingo. Kodi tikumveka zimenezi? Lero ndi tsiku labwino limene ndabwera ndi Yesu amene angayeme kusinthisa zolota. Amen. Muyambe kulota kumene kumaonekera kumwamba. Amaenda mambo sikatubwere nayo njazina dera limene mukukhala munapatikizika ndi masenga au fiti adera liti limene kuti muloteza kumwamba mukanika mukakaisosa nyumba makomo mumalowa fiti pali china cholota pali china nazoso fiti zingolowa nyumbamo zikupesa iweyo ulibe chitetezo chilichonse cha mwazi wa Yesu chisalirencha akuvina chinamwe ndituli mfiti zikuvina. Yesaya anasinta zolota atangofa Uzia. Ameni mpingo. Yesaya analota chikhalidwe cha chilendo chaka chimene anafa Uzia. Ndikudziwa kuti pamene mukupembedza muli ndi Uzia wanu pambali amene anakulepheretsani kuona masomphenya akumwamba. Ena Uzia wawo ndi chikondi cha pandalama, ena Uzia wawo ndi malo amene amakhala malinganikani ya malo. Kodi tikumveka zimene? Amen. Ena Uzia wawo ndi akazi awo. Chinthu chakangolina kazi zifuta zitani chimene chapangasi kandi uchimo alolera kugwa mucha chifukwa wanena nda koma tamverani Bible kuti chaka chimene Uzia anafa Yesaya adamba kuona masomphenya oyamba Yesaya Uzia atafa anaona kumwamba ndiye kumwambako sikunaliyepute Bible kuti kunali mpando wachifumu. Amen mpingo. Kodi zimuveka simenezi? Amen. Chivumbuluso chapter number 4 verse number 5. Chivumbuluso chapter number 4 verse number 5. Ndipo mu mpando wachifumu mudatuluka mphezi ndi mawu ndi mabingu. Ndipo panali nyali zisanu ndi ziwiri. Bwerezani chichewa chivuta pamene. Verse number 5. Ndipo mu mpando wachifumu mudatuluka mphezi ndi mawu ndi mabingu. Mpando wanji wachifumu ukutulamba kutuluka mphezi. Ine ndikulangalanga kuti munthu asandilese ndikaiwane mphezi yotuluka mu mpando wachifumu. Amen. Ndikulolera kuti ngati ndi njala ndife koma ndisachimwira Mulungu wanga ndikauone mpando wotulusa mphezi. Chifukwa ndayenda m'manyumba mabwana sinaupeze mpando ukutulukako mphezi. Ndinafika kunyumba ina kunyumba ya chifumu nadabwa amatuluka kusi kwa mpando ndikulusi. Haliyo sausa ngani ndiyo sausa napita kunyumba kwa shughulira amenewo ndinkatama kuti ndiwalemera bwino koma ntakhala pa mpando wawo kongola ndinaona ndululu wa mphevu ukutuluka kumitu ine ndatopa ndikulakalaka ndikaone mpando umene kumatuluka cha mphevu. Kodi zikumveka na Mulungu? Tikakafika kumwamba kukakhala zinthu zosangalatsa kwambiri kuposa zimene zinakhalapo. Amen. Kodi zikumveka zimene? Na mtindi wowayera mtima akasungulira mpando wachifumu wa Mulungu. Tonse tili pale kuliwa uyang'anya mpando wokha wachifumu. Mphezi zikutuluka kucha mpando. Kodi zikumveka zimene? Ino anthu ambiri amene amapita kusonkhano wa dziko lapansi kukabwera president safuna kukaona president. Amafuna akaone mkulukulu amatoka kunyumba kwake kufuna kukamuona sirikali wa military akakwera mbali
magalimoto wakiniza kajalimoto wasikutima koke miya basi mimi zote zimusangalaza asimba kwa ya pule ndio hii pakati kwa zimena naona Isaya soda bisamwambi zimena naona Yohane anaona mpando mukutuluka cha Amanda pamoja wakalakani mutasia machimo tikasonganye pasiku losiriza tikauone mpando watuluka mpenzi. Amen. Amen. Akabera muntu tiye nikuchimo mukanire munene kuti ndikudikirira tsiku la soka losiriza ndikauone mpando watuluka mpenzi. Kodi zikumveka namwe? Amen. Akapeseka wina wakunyengererani kuti muchite uchimo mukane akafusa chifukwa ndikufuna nkamatsamwalira ndili nchiyero ndikufuna ndikauone mpando watuluka mpenzi. Amen pia. Amen. Tikasangalala kwambiri tikakafika kumwamba namwe kupembeza huko sili kupembeza chabe kuli zinthu zosangalatsa kumwamba zimenezi ochimwa sakaziona chikopa sakhala kusiyana lipenga likadzangolira vena zizapita kudzanjana mzee kumeneko kulibe mpando uliwonse. Satanic Bible chapter 17 verse 8 imati malo antetete otentha tikakuma verse number 17 mukama werenga Satanic Bible imanena kuti malo antetete otentha tikakuma. Kole kumveka Amen. Kote kuti Satana sabisa kuli malo otentha koma antetete kulibe mpando wachifumu umene ukatuluke koma kuyaka kwa moto kumenyeko muntu adzalira mayi wawawe koma wamtandisa sasapezeka muntu adzakayang'ana amalume will not be available. Mutsayang'ana Azakari will not be available. Lero mkadwala mmatumiza kwa koko, mmatumiza kwa mayao, inani matumiza yaya kwa mayao adolika. Pita yaya kwa mbali. Koma kumenyeko kutakala kwa batakotumizana. Face to face ndichilango cha tsiku losiriza. Musachedwe ndindirekezi. Taona nisimena nzatu anaona kumenya tukupita mkokongola kwa mbili. Amen mpingu. Amen. Koli zikuveka simenisi. Amen. Zikuveka koli simenisi mpingu wangu. Amen. Ameni. Amen. Ameni. Amen. Verse number 5, 6. Verse number 6. Ndipo kumpando ngati nyanja ya mandala. Kanzo sawa. Tamverani. Hakuti kumpandoko dimatinka yangana ine Yohane kumaoneka ngati nyanja koma ya mandala. Kodi zikumveka namu? Amen. Mwanchila ina hakati nyanja ya mandala ndikuti amaona galasi likuoneke. Unyenyewe ndi mpando wa mandala wa galasi umene aliyense hakadzango ima kuchokera tsiku limene udayamba chigololo mpaka tsiku limene unafa zibwezi zonse pa galasi mpe chifukwa ndi mpando wa mandala wa galasi. Kodi zikumveka zimene? Amen. Kukakhala show pa mpando umene chifukwa mfiti azikazionyesa ndi mpando wa galasi sakumva. Kodi zikumveka namu? Amen. Ndi mira payuka achina tribe tikakafikapo asikationyesa misonkhano italitali ngati imene ya anthu ambiri imene achitika kumzimba. Amen. Amen. Asikaona kutsiku lichale udakhala yapa ndipo udalalikira chakuti udachita bwino lowa mchikolero cha tatewa ndekha isikazione pamene kuti ndavala kabudula ukandalamba. Amen. Amen. Zikumveka kodi? Amen. Pamene ena azikataka usuzumira kutawa chifukwa cha machimo
si mpando wa masewera ngakale Satana adausimbapo kuti mpando ukawuyandikira mmene ulini mmene tinkachita nkhondo kumwamba tinaziweruza toka titafika pa mpandopo kuona ntchito zathu zoyipa zimene taukira Mulungu. Anthu aukira sakalowa kwathu. Amen. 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 Tatiye mbalewa. Verse number 6. Ngati nyanja ya mandala yonga kusalo. Zamveka kodi. Mpando kawo ngati nyanja ya mandala yonga kusalo. Ya kusalo watu ni mtundu wina wa mwala. Watengo wapatatu. Amen. Kwa hiyo zamveka zimenezi. Amen. Kuzikola pasi kulibe. Amen pinga. Amen. Utatupezeke dziko limene ndio kuti mwala umosi hatakosa kugula dziko lonse nkuyenda 6 years budget ya mwauti ndio tuwa kwambiri utatupezeke dziko la pasi. Amen pinga. Amen. Ndio kuti mpando umaoneka ngati crucible kodi ni zama siwe lazimenisho ndio kunena mwenye kulili kwatu. Amen. Amen. Ndi chifukwa chake ina ndinalolera kutaya sonse ndikufuna ndikafike mtauni imene ndisinte siya masewe. Amen. Amen. Ndipo inamangidwa pa city center ya Yerusalemu wakumwamba si masewera namu kuli mamashoni maonekedwe koma ochitisa chidwi tisikasimva mpenzi zikuyendayenda kusati pa Salmoni kutuluka mpando wa chifumu wa Mungu. Kazi zingine Amen. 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 Na nikufuna ikandilonjera kwa mpenzi tukafika ikatiluka ndimpenzi ukandipasa sayuti. Kwa hiyo tunataka nini? Amen. Sungula hili bachirolo kuikwa patriarchs chikondi kwacho tikakala ofanyana ndata tatu. Amen pia. Amen. Ndikwa konkola, ndikwa bwino, ndikwa ntende. Tamvera mpenzi ikuyenda kung'anima kuti kapkerese ma HIV. Zikuyenda kung'anima mpenzi kuti zikapkerese TB. Zikuyenda kung'anima mpenzi kuti zikapkerese asima. Siko masewe, chifukwa matenda sakalowa. Kwa hiyo kumveka simeni. Amen. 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 Anyamata business muka saka nsika simuka upesi. Amen. Ukakala mtama kanina tumbaka unchika kumene kulibe. Amen. Amen. Kulibe siku la nsika. Kumene kutampira kuzala wengwe. Zalala winge sikandira tinani kulibe zalala winge kumene kwa bidani. Amen. Amen. Ndiwa miseu yake ndiya golide pali chifuka choka funira golide balole kuzalala winge miseu ili yacha ya golide kwa hiyo kumfeka zime. Amen. Kumene kulibe maokala kulibe ndio tufuna teni kwa hiyo kuliuzu ziko kama funa kwa hiyo inisimu na tobe nalo simu na tobe mpaka leo ziko chimadesa malaya sichisiwika ziko lina watu wa pesa mafa inoziko ni ziko fala na malaya ada mali funa ya so kumbo chapa na kumadila kwa chingwa pomwepo sina fala ziko lina watu wa pesa dada kusaka so hai tia ni kwa siku ni mwanzi mkakango wa kumeniku zata akatsugino antupa gate kwa nisi kumveka na Mungu. Amen. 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 Akatsugino antupa gate akamakaroa kusamba kamosi mutisa satanisu sasa sambasu. Amen pia. Amen. Fokulida tukuta ziko la kwatu ngakuli kwema ule kutitizika nungi sana kwema kunuka zifyete kumela kunuka kwa paliba kanuke papa chifukwa kulibe zowawa. Amen. Amen. Paliba katuluke cha tukuta ziko la konkola nini ndiyo kwa hiyo kumveka simeni. Amen. Mabanki
kulibe kulibe. Banki konde kulibe kulibe. Amen pi. Amen. Chifukwa golile alipose. Amen mbadalira ntchito za ulonda magonayo. Chifukwa kulibe okuba. Ineyo sindika kusowa nzanga mulonda wala. Kumene kusindika kusowa ta. Golile ndamene nimakufunira kuti uzilondera vanhu vapanga. So vanokoko golile ali museu ndizikakonda iwe ukalondera cha. Ukipali chifukwa chokalondamo. Makontrakt augadi atira pasi. Atira pombo. Kuti sikupfeka namu. Amen. Ziko ilo ndinokongola. Muntu ndani anganene kuti koma uchimo uwu ukandiresa kulowa kwathu mazuwa apereke moyo wake kwa mbuye wathu Yesu Kristu. Iye anene kuti ine Ambuye mundichitire chifundo ndikufuna ndikalowe dziko losangalasanga tilimene. Amen pi. Amen. Kodi sikumveka namu. Amen. Ameni. Amen. Ameni. Amen. Ameni. Amen. God is a sausa. Ziko hili ndinokongola kwambiri. Palibe chimene mungayekese. Amen. Amen. Kuti ndili limodzi. Amen. Nimamuuza msanga ndi contractor. Nimamuuza kuti dziko limene kulibe kuwina ma contract. Uwiniretu siku ukoko kulibe kuti pali nyumba hapana hai madani okumba simbuzi kulibe. Dziko lokongola tu. Kulibe kumba zindina kulibe. Kodi sikumveka simene? Amen. Ine ndikukuita ndinandi dziko linji? Dziko limene. Beautiful country what it is. Muntu akakafika mmene akapuma mpweya wa chilendo. Amen. Amen. Kodi sikumveka simene? Amen. Kumeneko sikufunika oxygen. Sakufa muntu. Amen. Amen. Sikufunika cha oxygen. Kulibe university. What is it? Sana timangire achapera ngopita sana mange bombera kulibe bombera kulibe. Kodi sikumveka simene? Amen. Sikumveka kuti. Amen. Kumene kulibe cha sukulu kulibe. Zipatala so kulibe. So bado dziko limene kulibe sukulu. Dziko limene kulibe chipatala. Ndiye kuti system yake ndiyo siyana ndi system ya dziko la pansi. Ana Mulungu. Tanena kuti ine ndifuna Mulungu mundichitire chifundo. Kuti tsiku limenelo tikapezeke kwathu titakonza machimo athu. Ine sindikufuna chinthu china cha dziko limene chindibalalisa. Chifukwa ndifuna ndikafika kuti ndikafika kumwamba. Kodi sikumveka na Mulungu? Amen. Ameni. Amen. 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 Sakumva be muntu. Sanayambe kumva. 21 chivumbuluso. Verse number 22. Chivumbuluso 21 verse number 22. Kwenda kuti magadi atendangwani osa. Ndipo sindinaona kajifu momwemo. Kodi sikumveka simuni? Kiambira kwa mimi. Amen. Ampasondo kudalira pasondo hata mapita pasondo. Ampasabata kulibe. Kodi sikumveka simuni? Amen. Amen. Huyu anaenda sana pesa kisakasa cha tent. Sana chimu. Amen. Amen. Anaenda sana pesa kachani chikoma ngindwa ninjewa. Sana chimu. Sikumveka kwa. Amen. Amen. Yinu amene mumadalira kuti kwa kuchallenge. Dziko limenelo kulibe soja. Dziko la tundu wa Mungu. Songa tikulibe challenge muwapezeka pala. Karibu. Zitega. Pakuti challenge chimene timadalira dziko lonse kuti chikapezeka challenge mdziko moja kuti kulitende. Mwamwe? Ndiye dziko limene lyakuti challenge cha kwani chimene chimapangisa kuti chikhale challenge mudziko wachizi. Uchimo kasi. Ngati kulibe uchimo challenge chili ntchito.
pakuti chai chichi ni chapa ni kochapira machimo. Kwa hiyo mbele. Amen. Atu akongolesa kuti atikajepetia buzonama molo azochima. Apa sesa machimo. Ni murangalina ni. Kuda hatu chali. Ni kuchali chini kwa kafira ngoja. Kwa hiyo mbele. Amen. Sio ziko limendelo akalowe ndi atu amene machimo adala pakali. Mukufunika sotali chini. Sini naoneka chisipa cha pansinga tiye bali. Chivuto sole John verse number 22. Ndipo sindinaona kachisi mwemo. Pakuti ambuye Mulungu wa mphamvu yonse ndi mwana wankhosa ndiwo kachisi wake. Mwaiva kaliyo Bible kuti kumeneko tikachisi ndi Yesu mbukutele. Mwanjira ina ndiyo kuti pamene ndikunena kuti tibwere kwa Yesu tikawa pa machimo ndiyo kuti tikulowera tukachisi. Amen. Amen. Kukhala ndi Yesu ndiyo kuti wakachisi wacha wakumwamba. Amen. Amen. Kodi tikuvana pano? Amen. Tikuvana za msindo umenewu? Amen. Ndikuyesa kupereka chithunzithunzi koma pali chinthu chimodzi chimene chimandisangalatsa dziko limene Bible likulonjeza. Tawerenga ni 1 Korinto chapter number 13 verse number 12. 1 Korinto chapter number 13 verse number 12. Mawakuti pakuti tsopano timenya mkalilole ngati chimbuzi, koma pomwepo maso ndi maso. Tsopano ndizindikira mdera, koma pomwepo ndidzazindikiratu monganso ndazindikiridwa. Verse number 13. Ndipo tsopano zitsala chikhulupiriro, chiyembekezo, chikondi, zitatu izi, koma chachikulu cha izo ndicho chikondi. Amen. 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 Dziko limenelo ndi dziko limene ndikakafika ndikakumana ndi okondedwa wanga amene ndinasiyana nawo dziko lapansi. Anachoka ndikwafuna, anandisiya ndikwafuna, ndizasiya akundifuna. Koma dziko limenelo okondedwa anu amene munatayana nawo tidzakumana nawo tsiku limenelo. Dziko lino timataya okondedwa, mdziko lino timaluza zinthu zapamtima, mdziko lino zimatayika zinthu zodalirika. Koma dziko limenelo zimene ndinataya zofunika mu ulemerero umenewo ndidzaonana nawonso amene ndinasiyana nawo. What a siku it is likakhala tsiku lochititsa chidwi, chifukwa mukolido za mu mzinda umenewu woyera mtima amene anachoka ndi woyera mtimanso amene anachoka. Kungakhala kushekana ndachina Yohane, msanga Yohane, msanga Yohapa. Unaenda bwanji? Msanga Yobo, msanga Yopa. Unaenda bwanji? Msanga Mose, msanga Mo. Unaenda bwanji? Kungakhala usangalala pamene ndidzika kumana ndi msangalute, msangalu. Kusangalala. Amen. Kusangalala tsiku limenelo nushekana pati kuvakala mkatirana makosana kuti mkati wakondedwa. Amen. Kusangalala chamene ndinasiyana nawo makolido mukakhala kubwereranso kuvezeresa kupukuta misozi kwa mfu zija zidamveka makolido achipatala. Tsiku limenelo ndinamva kulira Rototi. Munthu akulira mwamuna wace wamwalira mchipatala
kwani kukakhala chisangalalo chotani akamaka kumana ndi Adadi amene adachoka munjira ya imfa. Tsiku limenelo kukakhala ada koma ada koma iwe di tsiku limenelo amaenda babo kukakhala chimwemwe. Musataye mtima zakusowa kwa okondedwa anu. Ngati anasowa ali kwa Yesu tidzakumana tsiku limenelo. Chifukwa chani Baibulo likuti wogona kumanda adzauka nakakumana ndi Ambuye mulengalenga. Ndipo tikakakumana ndi Yesu kukakhala sokukumana ndi okondedwa athu amene tinasiyana nawo munjira za imfa. Nzanga Daniel koma nzanga Ezekiel koma Azeki. Tikakumana ndi Azeko tsiku amen. Manja bambo muntu ali kulira lero chifukwa Mateyu tikakumana nawo. Amen. Amen. Mukakhala Yesu Mateyu nzanga Teyu. Tikakumana ndi Atini. Amen. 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 Anthu amene tinangosowana nawo si tangoganizani kamwana kacha kanapita kalimbu kuyera mwino mmanja zaka ziwiri basi kumwalira ndiko kakatayira. Tsiku limenelo kukakhala kukumana ndi mabebe atadabwalira kumpandira mukolido pa amene tidasiyana nawo. Kuona ngaka chimizi chijapaka tangara ya akupashika katachoka kali kafani amen yotamani yangamukala amen pigwa. Siku limenelo tikakumana ndi okondedwa wathu. Kodi mchani chimene munataya tsiku lapansi chimene mumafuna mutakakhala nachonso kumwamba Mulungu akangwezeresa popukuta misozi muli ndi kwanu inu munthu asakuseweresi. Kodi zikuveresi ndikuchenjetseni amayi amene mumasusa abambo ali ndi kwawo. Amen. Amene ali ndi kwawo. Mmene mmasusira muja musaganiza kuti kusayankha uthenchisimwa akufananira kuti tsiku lina adzabwerera kwawo. Amen. Tsiku limenelo amaenda bambo tikasafika kwathu kukakhala chisangalalo chotenga patali. Ndi chifukwa chake ife amene ndinapembedza Satana kwa zaka 17 ndili nacho chimwemwe ndikanyodogola Satana choka. Amen. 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 Unandizunza iwe kundiendesa zinthu za magazi koma ine tsopano lero ndikuyenda maufulu ndikampasira makala kakwero. Amen. Amen. Chifukwa tsiku limenelo ndinachisangalalo kuti ndikatikuda kwacha ngatikucha kwachaso. Tambera Baibulo likutoka mwanepo akakhala moyo osatha akakhala zaka ziwiri simunayambe mukakhala 15 years simunayambe mukakhala 10 million zaka simunayambe munthu akakhala zaka kodi simukufuna kuti mukakhaleko inu amene muli ndi chikayiko kuti mutanyamuka lero ndiwakutahela Musa ni Mulungu akuchitireni chifundo. Amen. Amen. Sachite manyazi muliba amene muli chikayiko kuti akamanye mmene ndikukhalira dziko limene sikakhala indeka simukakhala limene chifukwa kuti akusikutupa kwa ndiwo koma mithulo. Wanu kaichia nyama wiki
Unitulo kaenda. Sugumi na swai. Kama kanishina chake, shemene chile futo mkati mwana. Ndiye inuma wana kati nubwino. Tima ya dazato. Nimbali itanabu. Ilunu kuita ikira, kutinda kuya pereseni kukaona kwatu. Kuyo nete kupita. Ndiko kongola kwa mbili. Amen mpingo. Amen. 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 Ana Mungu mutakala pamenepo ndinga yambe kufotokoza za mmene kwathu kulili mpaka folo. Ndiko kongola kwambiri. Ndi chifukwa chake Akristu amene muwapeze m'Baibulo mupeza kuti anapirira chifukwa anali kudziwa chithunzi chakuti chakwawo. Amen. Amen. Ngati mudzayambe kumalandira uthenga okudziwisani mmene kwanu kulili mudzayambanso kulimbikitsika kukhulupirira Mulungu. Amen. Amen. Chifukwa kwanu mwayamba kutaniko tsopano mwayamba kudziwa kuti kumaoneka bwanji nanga dzikolo ndilokongola bwanji kuli chani zimakhala bwanji. Amen mpingo. Amen. Kuti zikumveka zimene zimpingo wa Mulungu. Amen. Ameni. Amen. Amen mpingo wa Mulungu. Amen. Tandiloleni kuti ndiwerenge Matthew chapter number 5 verse 34 kuti tiwerukire pamene. Matthew chapter number 5 verse yake number 34. Koma ine njenena kwa inu musalumbire konse kapena kutchula kumwamba chifukwa kuli chimpando cha Mulungu. Verse 35. Kodi kumveka zimenezo? Amen. Mukamapanga zibwana zanu msamaelekedwe chifukwa kumwamba kuli chimpando cha ndani cha Mulungu. So Bible likugwiritsa ntchito kulemekeza kuti kuli chichani chimpando. Ndiye kuti si mipando koma ndichodzaza ndi ulemerero. Awawo akanika kuchifotokozera kwake ndi angochitcha kuti chimpando. Koma ndikodzaza ndi ulemerero. Kwathu ndikokoma, kwathu ndikodzaza ndi mtendere osatha. Ndi chifukwa chake tili pano kupembedza ndi kukuyitanira ninu kuti Satana asakunyengeni. Tili ndi kwathu kumene kuli zokoma zoposera zimene dziko lapansi lingakupasi. Pa nthawi ino mpingo wa Mulungu mundilole kuti iwo amene angamve mu mtima mwawo kuti ndikufuna ndikonzesere ndikafike kwathu atakweza dzanja pamene akhalapo kuti ndipemphere nawo. Amen. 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 Ndikutha kuona manja ambirimbiri atakwezedwa pa msonkhano wakulu kuno kumzinda. Ana Mulungu chifukwa cha manja amenewo tilole kuti Mulungu akhuze mtima wanu ndi kuchitira chifundo chofoka chanu. Muli chikwezere mundilole kuti ine ndipemphere. Inu ndinu Mulungu olemekezeka amene mumayitanira anthu kwanu kumene inu mukhalako kuli zonse zoyenereza pawo. Kotero mu msonkhano uno kuperewera kwapezeka kwa iwo amene akweza manja pa chimo pa chofoka ichi chodziwa iwo Yehova akulira chifundo chanu atakweza manja wawo kumwamba. Ine mtumiki madzulo ano ndikuti pepani, pepani, pepani. Tachimwa kuchimwirani. Tifuna kuti pamene dziko lapansi likutha tikamakongula dongosolo la nthawi ya pansi pano tikufuna inu Mulungu mutitengere kwanu mutichitire chifundo ndi kutikhululukira. Taonani manja achichepere akupempha chifundo chanu, achikulire akupempha chifundo chanu, achizibambo akupempha chifundo chanu, azimayi akupempha chifundo chanu, akulu ndi ang'ono akupempha chifundo chanu. Mutichitire chifundo madzulo ano, mutikonzesere mitima yathu
tapemphera popempha chifundo chanu m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen.